Ok, nyob zoo na, hnub no yog vas thib 1 lub 6 hli xyoo 2025. Hnub no yog peb tuaj saib xuam xav ne, coj cov dej noib no tuaj si puas yog? Ok, koj lub npe hu cas? Paj Zaub xeem Muas. Hnub no koj tuaj si puas lom zem? Ok, wb coj lawv mus saib tias hauv lub vaj tsiaj nyob hauv Vees Cas no nws muaj dab tsi ne. Peb mus saib ua ke no mas hais rau lawv. Pais no mas. Lom zem tiag tiag li xwb. Nyob rau hauv lub vaj loog no no ces kuj muaj tsiaj ntau ntau tsav ntau yam uas zoo zoo nkauj tshaj plaws li. Xws li ua ntej dua ntais ntawm no ne ces kuv yuav coj peb mus saib txog rau cov kauv na. Xws li ntawm no ne ces kuj yog cov kauv txaij uas zoo zoo nkauj li uas nej tau pom nyob rau ntawm no thiab. Dhau ntawm cov kauv txaij no tag lawm ne ces kuv yuav coj peb mus saib txog rau cov tsaug na. Cov tsaug ntawm no ne ces kuj muaj cov tsaug dub tab sis tshwj xeeb rau ntawm kuj muaj ib tug tsaug dawb zoo zoo nkauj thiab. Tsuas ntxiv no ne ces kuv yuav coj peb mus saib ntawm no ne ces kuj yog ib co nees uas yog cov nees me me qes qes taub uas ntxim ntxim hlub tshaj plaws li na. Yog hais tias yus tau coj mus tu nyob pem vaj pem tsev mas ntshe yuav zoo nkauj heev li. Dhau ntawm lawm ne ces nyob rau ntawm no nws kuj muaj cov mos lwj uas coob coob tshaj plaws li thiab. Tshwj xeeb rau ntawm ne ces kuj muaj cov phaws mos uas tab tom loj hlob es tus kub tab tom pib nthaw los yog tab tom yuav ntev xwb. Dhau ntawd ces kuj muaj cov maum coob coob kawg nkaus li thiab yom. Qhov tshwj xeeb rau ntawm thiab qhov zoo nkauj tshaj plaws no ces nyob rau hauv no muaj cov vaub kib uas loj tshaj plaws li na. Xws li cov nej pom ntawm no ib tug vaub kib cov es loj tshaj plaws no ces nws hnyav li 10 tawm 20 tawm kis lus. Tsis tas li no los nws haj tseem muaj cov me nyuam vaub kib uas me me ntxim ntxim hlub es nkag nkag li nej pom nyob rau ntawm no thiab. Xws li cov vaub kib no kuj yog ib cov vaub kib loj thiab hnyav tshaj plaws li thiab. Ntawm no ne ces kuj yog ib co nyuj na. Cov nyuj no yog cov nyuj pob ntseg loj uas yog cov nyuj uas coj txawv teb chaws los coj los tu rau ntawm no peb tau saib thiab peb tau pom xwb, kuj yog ib cov nyuj loj loj tshaj plaws thiab. Tsuas ntxiv los no ne ces kuj los saib ib tus noog uas nws kuj yog cov noog qaib. Puas kab tib cov noog qaib ntawm no no mas nws loj tuaj mas nws yuav loj loj tshaj plaws tab sis ntawm no ne ces nws kuj yog ib tus me nyuam xwb no ces nws thiaj li tsis tau loj li no. Dhau ntawd lawm ne ces kuv yuav coj peb los saib cov liab ko tw ntev na. Cov liab ko tw ntev ntawm no no mas nws kuj zoo zoo nkauj txhob txhob puab tshaj plaws li thiab. Dhau ntawd lawm no ces nyob rau hauv lub vaj loog no kuj muaj cov os noog es me me ntxim ntxim hlub ib yam li tus nquab es nej pom ntawm no thiab. Nyob rau hauv lub pas dej ntawm no ne ces lawv kuj muaj cov os me me thiab lawv kuj tu ntses coob coob tshaj plaws li thiab na. Tsuas ntxiv no ne ces yuav coj peb los paub txog cov noog, xws li cov noog ntawm no kuj yog noog liab nkaub na. Ces cov noog liab nkaub ntawm no ne ces nws muaj ntau ntau tsav ntau yam. Ua ntej dua ntais no ne ces los saib txog cov liab nkaub es xim dawb dawb zoo nkauj ntawm no thiab nws kuj ntxim ntxim hlub kawg. Tsuas ntxiv no ne ces peb mus saib txog rau liab pos muag na, los yog ib tus liab tsis paub hais tias nej hu li cas, ntsia mus ntsia los nws kuj zoo li liab pos muag tab sis nws kuj loj loj thiab. Nws zoo li cuam no los nws kuj loj loj thiab, ces kuv muab tsom peb saib zoo zoo nkauj li ntawm no na. Es peb cov niam cov txiv leej twg ho paub txog nws lub npe tiag no los kuj pab sau ntawv comment tuaj thiab no na yom. Xws li nyob rau ntawm lub vaj loog no ne ces kuj muaj ib tug xim dawb kuj muaj ib tug xim dub ne, ces tus xim dub ne ces tab tom txhob txhob puab ua si. Tsuas ntxiv no ne ces peb los saib txog cov liab nkaub uas loj loj zoo zoo nkauj, cov kauj tis ntsuab xwb xiab, cov taub hau nws liab pib ploog zoo zoo nkauj. Cov liab nkaub ntawm no no mas zoo zoo nkauj thiab nws loj loj ne. Ib no ces nws zoo nkauj tag lawm, tsis tag li no los nws tus nqi los yeej kim thiab na, hais txog cov liab nkaub ntawm no na yom. Nyob rau hauv lub vaj loog no kiag no ces hais txog cov noog liab nkaub no ces muaj txog li peb plaub tsib yam diam ne. Cov xim dawb kuj muaj, cov xim liab ntsuab kuj muaj, cov xim paj yeeb dawb li no kuj muaj. Dhau ntawd lawm ne ces los rau ntawm cov xim ntsuab txuam rau xim daj es zoo zoo nkauj li ntawm no los yeej muaj ib yam nkaus thiab. Ces cov liab nkaub li no no mas nws loj tshaj li peb cov liab nkaub uas nyob rau yav toj siab es peb cuab cuab coj los yug rau hauv yus vaj yus tsev na. Xws li cov liab nkaub ntawm no no mas nws loj loj npaum nkaus li tus nquab na. Ces thaum nws quaj tuaj ne ces nws yuav quaj txawv li cov liab nkaub uas peb Hmoob ib txwm tu nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab. Tsuas ntxiv no ces peb los saib txog ib tus los los yog ib tus nees uas me me ntxim ntxim hlub tshaj plaws li ntawm no thiab lawv tab tom yuav pub zaub los yog pub quav hnyav rau nws noj na. Tsuas ntxiv no ne ces peb los saib txog rau cov mam nais los yog cov uas aub qus na. Xws li cov ma ntawm no no mas yog aub kiag tab sis nws cov ko tw yuav ua ntxhuav li ntawm no kuj yog ib co ma uas txaus ntshai kawg li thiab na. Tsis tag li no los nyob rau hauv lub vaj loog no kuj tseem muaj cov tsiaj me me ntxim ntxim hlub uas nws mus kev ces nws yuav tsa ob sab tes thiab nws mus ko taw ntau xwb, leej twg paub lub npe no los kuj pab qhia thiab. Nyob rau hauv lub vaj loog no no ces dhau ntawm tsiaj lwm yam tag lawm no ces lawv kuj tseem muaj npua teb na. Xws li cov npua teb ntawm no no ces lawv kuj coj los tu rau hauv lub vaj loog no ces lawv kuj pub zaub pub mov ntau ntau tsav ntau yam ces nws kuj mam ntsis khwv ib yam li npua nyeg lawm thiab no xav. Tsuas ntxiv no ne ces kuv yuav coj peb los saib txog rau ib co noog xws li kuj zoo mam ntsis khwv li ib yam noog nub kaj coj thiab tab sis cov no nws ib nyuam me zog na, thiab cov plaub no los nws kuj txawv zog thiab na. Tej zaum nws kuj yuav yog cov nub kaj coj lub me. Dhau ntawd lawm no ces kuv yuav coj peb los paub txog ib co nab qa txiav toj txoob uas loj loj ntsuab xiab xiab txaus ntshai tshaj plaws li lawm. Tsuas ntxiv no ne ces peb los saib txog rau ib khub noog kawg ncauj dab dab uas tus noog plaub dub dub zoo zoo nkauj ib yam no ne, lub taub hau liab plwb ploog uas tus kawg ncauj sab saud mas daj sib rhuv zoo nkauj tas tas li yom. Dhau ntawd lawm ne ces nyob hauv lub vaj loog no lawv kuj tseem muaj ib co qaib tiab qaib me me loj zog tus nquab xwb ntxim ntxim hlub qes qes taub ib yam li no na, yog yus tau coj los tu ntshe yuav zoo nkauj heev li. Thiab tsis tag li ntawd no los nws haj tseem muaj ib tus um vag los yog cov noog uas taub hau daj taub hau loj na. Tus no mas nyaum tshaj plaws na, koj mus ze zog ya plhuav los nws yuav thos yus li tes kiag li na. Ces nyob hauv lub vaj loog no nws muaj tib tus zoo nkauj no xwb os. Tsuas ntxiv no ne ces dhau ntawm tus noog um vag tag lawm ne ces coj peb los saib txog rau ob tus liab txob puab, ob tus liab ntawm no ne, ob tus liab no mas khib dwb tshaj plaws li na. Dhau ntawd lawm ne ces nws haj tseem muaj cov noog es zoo ib yam li qaib no ne, nej ntsia lub ib no ces zoo li no tab sis nws tus tuag ceev no ces zoo ib yam li nraj kuj tsis yog, zoo ib yam hoj huas kuj tsis yog, ces leej twg paub kuj pab qhia yom. Qhov es kuv nyiam tshaj plaws thiab ntxim hlub tshaj plaws nyob rau hauv lub vaj loog no ne ces khub niam txiv qaib ntawm no na. Cov qaib ntawm no no mas nws lub taub hau mas nws tuaj tuaj plaub ib yam li no, tsis hais tus poj tus lau thiab nws ntxim ntxim hlub tshaj plaws li na, tsis paub tias yog qaib xam nis dab tsi thiab yom. Ces yog leej twg paub no los kuj pab qhia thiab no na yom. Nyob rau hauv lub vaj loog no kiag lawv kuj muaj kev tob tees dej ua xim xam ntau ntau tsav ntau yam thiab. Tsuas ntxiv no ne ces yuav coj peb los pom txog rau ib tug noog dub dub qhov muag liab pwb ploog, tus noog no kuj yog ib tug zoo nkauj kawg nkaus thiab. Ces tsuas ntxiv no ne ces rov qab los saib txog rau cov leeb nkaub dawb ne. Cov leeb nkaub ntawm no ces kuj muaj cov poj cov lau ne, cov lau ne ces nws yuav tuaj kub li ntawm no no na yom. Dhau ntawd lawm ne ces peb yuav mus saib txog rau dais na. Dais dub no mas loj tshaj plaws li, lawv xov cov loj kab pos hlau no mas ruaj tshaj plaws tsis txhob txav mus ze na, ceev faj na yom. Ntawm no ne ces kuj yog cov me es los yog kuj yog cov keb dawb dawb es zoo zoo nkauj no ces lawv tab tom muab quas nyab ces nws tab tom noj zaub noj mov no na yom. Tsuas ntxiv no ne ces yuav coj peb mus saib txog rau hauv lub hoob es lawv kaw los yog cov tsaug ntawm no muaj coob tshaj plaws nyob rau hauv lub vaj loog tsaug ntawm no los yog hauv lub hoob no mas muaj txog 20 30 tus na. Tsuas ntxiv no ne ces peb los saib cov nas tsuag xim dawb dawb zoo zoo nkauj, cov nas tsuag ntawm no no mas nws muaj cov me cov loj, thiab tshwj xeeb rau ntawm no mas nws keej keej ua luam dej na, nws kev noj zaub noj mov kev ua luam dej li peb pom ntawm no ne, cov no mas keeb thiab ntxim hlub tshaj plaws li. Tsuas ntxiv ntawd ne ces peb los yuav los saib cov ntawm no, nas tsuag kuj tsis yog, kab tais kuj tsis yog, yog ib co tsiaj zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub li ntawm no thiab. Nws kuj yog ib yam tsiaj uas yus nyuam qhuav pom kiag thiab ne. Tsuas ntxiv no ne ces peb kuj yuav los saib txog rau cov tsiaj txawv txawv thiab. Cov tsiaj ntawm no mas ob sab tes luv ob sab taw ntev na, ces lawv hais tias cim cos no ne. Cov cim cos no mas tus ko tw loj tshaj plaws thiab tes taw loj tshaj plaws na. Nws ob sab ko taw ntawd mas yij puab loj li loj, ho tus ko tw mas loj tshaj plaws li ne. Cov cim cos no mas yog ib yam tsiaj uas coj txaiv teb chaws los rau hauv peb teb chaws Nplog los teb chaws Los Tsuas no peb thiaj li pom xwb no na yom, zoo zoo nkauj kawg nkaus thiab. Tsuas ntxiv ntawd lawm ne ces dhau ntawm cov npua teb tag lawm ne ces lawv kuj yug ib co npua txaij npua dawb, cov npua no mas yog xais phas los teb chaws Nyij Pooj los na, zoo nkauj kawg thiab. Tsis tas li ntawd no los coj peb los saib txog rau cov nas tsuag khwm khwm ib yam li nas kos na. Cov no mas loj tshaj plaws li os, cov no mas loj txim hlub kawg li thiab. Ua ntej thaum yuav xaus daim video no ne ces kuj muaj ib tus noog zoo zoo nkauj li ntawm no thiab kuj coj los rau peb saib thiab. Es los xaus rau ntawm cov noob kab coj ntawm no es leej twg ho nyiam no los pab kuv like kuv share thiab na. Zoo zoo nkauj, muaj lus ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus.